Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó báiyain ókkol? Onorálla areggúa Iranor hóbor loi onorár muúntu aiccóm. Toi aijja óilde 1 tarík, 6 mac, 2026. Iranor zonogon, Iranor córhar hoóilla boói no táke soón. Edún hoctór thaimot ar asé, edún thiañ foicá loi hoctó fadde laré zoriya, sensen fabondir zoriya. Toóu de asé tará thámi no táke, tíyai no táke. Toi itará de asé eén larái cómot hodún drone ókkol, mizail ókkol banaiyé dé onorá házar házar fúinno. Eçé mazé abar nizoccó toiyari defense system toiyar goijjé. Onorá iín daháiyum. Ar de asé aziya duniyar muúntu forháce ainné dé nizoccó steve boot hodún gura gura banaiyé dé bóle góndaye 180 kilomitar bañai fare jet plane or moton. Ar de asé beci powerful mizail ókkol loiyóre de asé mari fare. Kiyólla Amerikaye de asé dhoóñr navy ókkol ziín asé iínore de asé hotát gorí ki gorí féle, target or mazé liyane mari di féle. Yíanolla cóñço cóñço radar or mazé dóri no fare dé, ítara maribar age age zak tiya zaiyóre de asé fañssán maille 20án zaiyóre fore goi dé, éilla drone or system gorí gorí. Ar de asé héilla gorí toiyar goijjé dé, iínor babote onorá daháiyum báiyain, onorá céc forzonto sáte táko. Toi báiyain, Amerika, Israile ar de asé Iurópe só miliyóre de asé hottó dhoilla nathok ókkol Iran loiyóre gorédde onorá dekór. Toi Irane de asé laráir mazé yó de asé aró mumikká 1 bosór hámela gorí faribó dé héilla toiyar goijjé hoódde drone óite giya mizail óite. Toi aró Irane de asé zibá defense system toiyar goijjé, ibár nam diyé dé hoóilla óile Iranot uggúa bóle age beci baádur manúic bir accíl. Bir híbaye ki goittó dé, tir maittó dé, zeçé maittó dé thíkana sai saiyóre foittó. E bir híbar nam Arokci hoiyóre nam, híbar nam diyóre de asé nizoccó defense system toiyar goijjé diya. Foóila óile Raciyattú kina foittó, beci beci thiañ diyóre S-400 Cinottú luwa forer, aró zonor uzu saita forer dé tolla, itará de asé kamikaze drone or moton banaiyé, toi iín de asé radare cóce dóri no fare. Ar de asé ziín habil habil drone ókkol aiyé, iín uddúa cóce mari di félai fare. Ar Amerikaye de asé gáñthi ókkol sai saiyóre mari fuçai der. Toi yíanolla gáñthi no laibó, iín loi itte. Ziyáñttu híañttu híañtte system e buwai félaibó, híañtte mari di félai faribó. Hom cómor mazé target goríyore mari di félai di faribó dé, héilla mizail toiyar goijjé dé. Iín de asé defense system area, mani lamattú tái drone aiyók bála, plane aiyók bála, iín de asé hoçé buwaibó hoiyé, ehón Strait of Hormuz or border loiyóre buwaibó bóli. Toi kiyólla éilla kamiyabi óiye soón. Itará híyan de asé hom hóros loi plastic or defense system bóli mizail iín. Hom hóros loi Amerikare zeén drone loi hom 20,000 tiya drone loi de asé kuthi kuthi dollar tiyar jinis dóngco goijjé, yá yó de asé hom hóros loi Amerikar kuthi kuthi tiyar jinis ókkol dóngco goríbolla éilla gorí, acá gorí éilla gorí toiyar goijjé. Yíantu 3 din larái maramari óiye dé, héçe Amerikar cruise mizail uddúa iín loi félaiye hoódde. Ar de asé MQ-29 buli hoi hodún drone asé Amerikar beci habil, iín ó mari félaiye dé, onorá dekór, duniyaré yó daháiye Irane keén kamiyabi soón. Te aró de asé steve boot toiyar goijjé dé, Amerikaye de asé bibinno navy r power de asé Iranor gún homai félaiye mariyóre. Beci beci jaáñs ókkol dóngco gorí félaiye. Toi yíanolla bóli Irane uggúa noiya idea gorí ki goillé, steve boot tó age lóti asé hín powerful, ódode beci speed e sole dé héilla, dagottú cruise mizail ókkol, dhoilla bodhoilla mizail ókkol loiyóre de asé target gorí fare. Yá notun gorí aijja haillar bútore toiyar goijjé dé steve boot, yíantu larái fot ói baade eriya. Steve boot hín loi de asé éilla gorí zaibo dé 1 góntar bútore 180 kilomitar hoódde, jet plane or moton. Ar de asé hín ekkán nowa banaité de asan, gura steve boot, steel or toiyari, hára hára banai fare. Mani 1 macor bútore 20-50 házar toiyar gorí faribó de héilla jinis. Toi mesalottú boro navy ye hámela gorér. Ekkuwar zam mazé zak tiya táibo, untú itará target or mazé noóile 50cán dóijje dóro, giyé de ekkuwar 500. Héilla gorí zaibolla. Toi Amerika, Israel toddó, Iuróp só, toi Iranor kamiyabi gún onorá soó. Toi éilla thaimot tó tarár fóusore beton di no farer, héilla dúkkor hoctor giyar thaimot tará zahér no goré añára éilla hoctor faidde. Toóu de asé ar zonor muúntu no zukiyum, duniyar power or muúntu, Allaré baade. Allaré beci sini de añára. Hoilla gairot insán ar hoilla imandar insán. Allaye taráre kamiyab no goille hone hare goribo? Iranoré Iuróp óite, Israel óite, Amerika óite larái gorí honó daottú zettón thénain gorí no farer, hoto dhoilla gorí ar birotto goríballa, hoto dhoilla gorí kucíc goré soón. Yar agottú de asé bútorgua andolon goróiya lagai di de asé, dhoilla bodhoilla midiya mazé aníyore de asé Iranor babute ki goillé, fake news ókkol sórai félaiye. Aziya yó Britice keén goijjé soón, Briticor news ottu hoódde ki Iranor hoóde Masud Pezeshkian giya podotyag gorér, mani president hamottú resign der, dhoraiyóre. Héen gorí de asé. Toi Iranottú híinor experience asé, héinla fake news ókkol Europe óite, Israel óite sabai sabai de asé, Iranor zonogonoré ki goré de, himmot báñgibálla kucíc goré de. Toi Iranottú yíanor experience to házar házar asé. Toi Iranor Masud Pezeshkiane hotát gorí fúniyóre boyan nailai diyé. Toi íbaye hoódde ki, iín de asé honó kucóle añáráre nofarí, añárar zonogonoré confuse goríballa ham íba goré de. Toi añárar decór mazé héinla hálot honó noóiyo, aññí honó podotyag nogorír, aññí de asé céc foijjonto añár decór zonogonoré sáti di zaiyum buli hoi wada asé. Ar de asé aññí céc niyas foijjonto añárar ducmon loire birudde lorai gorí zaiyum. Ar de asé héinla fake news ókkol ze héinla sórar añárar decót ók, oinno decót ók, iín de asé cúda hoçé zaibo de, nizor hoborot nize théng diyóre lamibo de, iínoré fúrai félaiye mara. Héen gorí hoiyé. Aró híbaye hoódde ói, añára ekkán habos, aññí Mujtaba Khameneir hañsé, ziba sorbocco neta, ziba lidar asé, íbar hañsé Masud Pezeshkian ekkán habos lekí de feçáiye bóle. Yían óilde, íbaye hoódde, zetókkol lorai sole, etókkalor bútore de asé, añára ziba president óite, supreme lidar óite, tará de asé nirapotto zaga zai, tarár bútore ana norakí, IRGC r hañsé ek gorí diyóre, tará safety zaga zon, tará héinla gorí safety zone or mazé táibo. Toi zedún kómota bebohár gora forer, mesalottu ehón hámla gora forer, toi hétunor mazé president ottu order luwa noforibó. Toi IRGC e, ítara ziín IRGC commander ókkol asé, ítara de asé nizosso faisala gorí ar hámla gorí faribó, héinla uggúa onumoti diyé bóle. Te héen hoiyé. Toi héinla gorí goijjé. Toi ítara de asé mouka faile mottor Iranor gúnore hoin bote fare, himmot báñgibálla, mon báñgibálla, héinla cesta gorí dibo. Añár zonogonor hók, añár decór giya de asé hín power, hín aññí oinno decót nodiyum, proyozone aññí hín de asé, añáttu lage de limited, aññí estemal goijjum, ar bakigún rakíyum. Aññí duniyar neta ókkolore, duniyar insanore aññí deháito sai, aññí nuclear nobanai diyar. Nobanaile óiye, aññí de asé hín de bibinno point or mazé lage, hín uranium, zalani, factory, baade missile toiyar goitté, fottí ekkánot lage bóle. Te héçe estemal goijjón diri, héen hoór. Toi dui lombor point, Strait of Hormuz, Irane hoódde ki, yián de asé añár zonogonor hók, ar de asé yián añár decór doriya, yiánor mazé aññí ziyán mon sa sai híyan gorí fara foribó. Toi yián Amerikattú adde UN ottú nainge takattú mani luwa foribó de yián dec yián añár, doriya yián añár decór hók. Toi yiánor mazé aññí kanun uggúa banaiyí, yiánottú añár decór mazé bicí luksán óiye, aññí hín bóribolla yiánottú tax maijjum. Dec ókkolor kuthi kuthi jaház ókkol solasol gorér, iínottú aññí kessú tax marile honó kessú aiyé nozar. Toi hodún hodún tel ókkol nizar, kintu de asé 20 dollar, 20 lak dollar thiya aiyé, 15 lak dollar thiya aiyé, 30 lak dollar thiya aiyé, dhoóñr ship hísabe bec loi fare héinla. Te aññí kessú tax loiyum. Te Amerikar demand óilde, Amerikar diyano híin óilde, Amerikar demand óilde tui héntu toll adai gorí nofaribi. Toll adai gorí nofaribi, yíanoré furafuri firi bafe kúli diya fela foribó, tui yíanor mazé girós ódde kúlai nofaribi. Hotá edin yíanolla buli tará aij foijjonto eilla mukót zaiyóre boithók noóiyo. Toi edin yíanor zoriya noóde. Toi onorá buzó ela, Amerikare, Israelore Iran honó tossá nodibo. Yían Iran. Tará hoói diyé. Aró zonogone cúkkurbar lóti aññí ar agottú yó gelde aliyar hóborot hoói. Zonogone eliyóre de asé. Tará hoódde añára Amerikar Donald Trumpore adde Israelor itare ekdom biccác nogorí. Tará hoóde hotágan honódin sóiyi gorí faijjé né soón. Ar Amerikar Donald Trump ottu sóiyi zodi presidentor kómota táile, te hoóde yían kiyá gorí nofare? Te de asé ar zonor tabedari gorí solodde eggúa insán. Israelor hókumot loi sola foille, tattú kiyólla raza kúala forer. Ar buzí faijjó muúntu de asé. Ibá ceasefire or deal zibá asé, íte de asé, barbar mani loiyum buli hoói, Iranoré mana. Kintu ebar buzíyum te de asé, tattú zodi sóiyi kómota asé de ói tákile, hítar hotágan híte sóiyi goríbo. Ar duniyaye taré fol hoór, te de asé binná ekkán há, zinná ekkán hoó, te ehón hoiyé de yían foórai féle, ar de asé éilla éilla ekkán situation. Tar uore tattú de asé demakir dabai gorá foribó hoiyóre hámica bibinno raza ókkolor de hoiyé. Toi onorálla buli hóbor ainnóm, onoráttu bála laile murubbi ókkole sai farban share gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.